Game On ta un página deportivo, anto nos a hasi uso prinsipalmente dje plataforma di Facebook pa nos por distribuí nos produkshonsnan. E plataforma riba su mes, e página Game On riba su mes, un inisiativa di señor Carlos Carlito Gil huntu ku señor Thierry Goulou. Esei a sosodé mas o ménos un tres aña pasá, kaminda ku nan a ripará ku tin e nesesidat pa un página ku no nesesariamente ta duna bo resultado di aktividatnan deportivo, pero ku ta splika bo un tiki mas ekstenso, ta eduká bo un tiki mas ekstenso, ta guia bo un tiki mas ekstenso den lokual ku eigentlik abo ku tin gana di entreneté bo mes un tiki, ta mira ta pasa ei. Live streaming na promé lugá no tabata nos core business, pero ora ku nos a lanta tabata den 2019, anto tabata den 2020, yanüari, febrüari, ora ku covid a dal aden, anto ora ku a bini e limitashon pa tin gran públiko presente, foral na aktividadesnan kaminda hopi hende ta bonchá riba otro, a limitá e ora i prohibí aktividatnan deportivo. Nèt na e momento ei nos a kuminsá, anto señor Carlos Gil ora a eksplorá e posibilidat kon e por usa teknologia simpel den alkanse di nos. Nos tur ta boluntario, nos ta ta fe nos mes saku, ku yudansa di algun sponsor nos hasi asuntu aki. Pero kon na un manera simpel ku teknologia tòg denter di nos alkanse nos por a hiba e produkto den kas serka e fanátiko di deporte. Nos ta ripará ku nan a hack nos página di Game On. E tabata un sorpresa desagradabel pa nos ku nos a haña e bishita no deseá ei. Anto e sistema ku nan a hasi el, nan a benta nos kompletamente afó. Anto den kuestion di un par di ora riba e página nos fanatikadanan, e siguidónan di nos, esunnan ku ta like nos page, a kuminsá haña imágennan, potrètnan i videonan ku un opschrift na chines kaminda ku nan tabata mustra na ki manera nan ta Ya un carniceria con nan tabata mata bestianan, con nan tabata, laga mi usa e palabra na holandes, slacht animalnan cu un ta esunnan cu nos ta custuma cune. E imagennan tabata poco hororoso, nos mester a actua rapido den marduga ey pa cuminsa broadcast y manda pa tur nos siguidornan cu nos a wordo di hack. Anto cu e Página i ku e lokual ku nan ta mirando awor aki no ta di nos. Nos a logra na alkansá basta di nan. Nos a pidi nan pa share e informashon i en de tussentijd nos mester a e esfuersonan ku nos a hasi pa rekuperá e página eseinan no a duna e resultado ku nos tabata ke. Anto ora nos tékniko forsosamente a ñele ta eliminá te kaminda ke tabata por e página, anto nos un página nobo. Esei ta lokual ku nos haña nos mes den dje. Bosnan a purba drenta den kontakto ku Facebook pa rekuperá e página? E promé e promé intenshon di nos, e promé esfuerso di nos tabata pa limitá e daño, kontené e daño mas tantu ku ta posibel. Ounke ku Facebook riba su mes ta duna bo oportunidat pa bo drenta den kontakto ku nan, di eksperensia propio, Ami, entre otro, sa ku ta sumamente difísil. Ora ku bo purba tur drenta den kontakto ku nan via di e maneranan preskribí, bo ta haña kontestanan voorgeprogrammeerd bèk ku no ta hiba bo na un kòmbersashon ku un persona live ku kua bo por splika e Miami den tal doló di kabes i na ki manera nos lo por atendé kuné. Te pa bo por Te pa bo por yega, spesifiká ta sí, ki e problema te ta. pa bo por spesifiká i na ki manera ta. E reglanan ku tin awendia pa limitá mal uso di social media, di un banda ta protehá bo, pero di un otro banda ta limitá bo tambe den reakshoná. Nos ta un página ku su popularidat den e tres aña di eksistensia ku nos tin, nos a bin krese enormemente na siguidónan Foral na paisnan europeo, anto lo bon kere, na Merka, Colombia, Spaña, Italia, te hasta Bélgica nos tin siguidónan ku ta subi wak nos produkshonsnan. Pero e ta buta yori tambe ku tur e liñanan di defensa ku Facebook tin, nan ta kuminsá chèk wak ku ta un robòt bo ta, ku ta hende bibu e ta, anto nan ta manda nan, laga mi yam'é, nan ta hasi nan tèstnan. Anto si bo no reakshoná adekuadamente òf mesora, nan tin kabo ya kaba den un zona kaminda ku bo ta haña atenshon kisas poko mas ku sobrá. Pero no ta pa sol, no ta pa solamente e liñanan di defensa di di Facebook bo ta bira un obheto di interes, bo ta bira obheto di interes pa esnan ku ta riba social media tambe ku menos mal intenshon. Anto esei a sosodé nos den e wikènt ku a pasa aki, djabièrnè pa ta esakto, banda di dies pa sei ocho nan, i nos a haña e atenshon, nos a haña e bishita ei, nos no por a kontrarest'el, anto el obligá nos na basha e página ei abou numa, anto bolbe start di nobo ku un página nobo. Bon, eigenlijk masha simpel. Nos a kontra un página nobo, nos a mantené e nòmber sí, Game On, pasobra den tussentijd nos a brand e, el a bira Game On for Life. Bo ta skibi el ku un kuater, bo ta skibi e palabra Game On, kuater, Life, search busk'el riba Facebook, anto bo ta bèk huntu ku nos. Like e page, follow nos, keda pendiente pa nos actividadesnan y nos produccionesnan cu pronto nos ta bolbe bay load up pa pa e publico cu ta sigui nos.